umushikiranganje wo kwivuna abansi amatwa nsumira yari yanyegeye mu bandi nico gituba byagoranye abari barongoye iyo eta major iba igisirikare ni ikijandarume nivyo byabihari barimwo mu bateguye kudeta mu gihe abarundi buca bibuka ku ncuro gira 28 igandagurwa ry'umuhisi Melchior Ndadaye nonse Ngendakumana cegera cy'umukuru w'umugambwe wa Melchior Ndadaye yashimye kugira icyo ashikirije cyane cyane ibihe byaranze umwaka umuhisi mukuru w'igihugu Melchior Ndadaye yagandaguwemo. Reka rero twumvirize nonse Ngendakumana. Igihe nyine cubaro Perezida Melchior Ndadaye agandagurwa namushinga amateka nari mu namashinga amateka mu Kigobe hari kwigenekerezo rya 2021 gitugutu umwaka wa 1993 yari amaze amezi 3 atwara arongoye igihugu cy'u Burundi hanyuma bamugandaguye n'abatari bemeye neza umuzo w'intwaro ya demokrasi nabanka yuko abanyagihugu bishira bakizana bakigenga mu gihugu cyabibarutse kwishira no kwizana mu vyiyumviro mu gushikiriza ivyiyumviro by'umuntu kwishira no mu kwizana mu kwitorera abaduserukira n'abaturongora kwishira no kwizana mu gushikiriza igihugu natankomanza atagukebaguzwa abatavyemerera ivyo bari bamenyeye kuba ku butegetsi bonyene baciba mugandagura baca basenyura n'inzego zose zatowe mu ntwaro zatowe abo bantu ni bani ko mwari mu namashinga amateka mwababo haraho umuzimu nitwabona ariko turabazi kuko urumva icyo giti twari kumwe ariko abantu barakunda kwihenda najewe ndingo naravyumviriye twigeze kwibaza tuti bo bari abatutsi bamwishe bo mugambwe iprona kuko no mugambwe wonyene wari uhari ariko twasanze burya twihweje ingene ibihugu byo kwisi byabayeho ingene byagiye bishikira ubutegetsi bitwara bibuvako twasanze burya abatwara usanga rakagwi k'abantu bakeneye kwigungira kwitunga ryose ry'igihugu bagaca bitwaza rero ivy'amoko ivy'intara ivy'imiryango ugasanga barakoze ishano barisha abantu barapfunza abantu barangaje abantu ntabwo vuga rero ngo bwari ubwoko bw'abatutsi bwamugandaguye nakagwi kari ku butegetsi mbeco gihe ubutegetsi ngo bwarimwe abahutu n'abatutsi ngo inyuma y'ibiganiro ngo ku bumwe bw'abarundi ngo bari bashinze leta y'ubumwe harimo abahutu n'abatutsi mugabo bose bava mu gambo y'iprona twebwe rero turemeza yuko arakagwi k'abantu bari ku butegetsi batemeye kubuvako kandi abanyagihugu bamaze guca urubanza bagaca bagandagura Ndadaye bakibaza bati mu kumugandagura tugatembagaza inzego zatowe turashobora guca tubandanya bimwe twarimo ariko barihenze kuko iyo abanyagihugu bamaze kumva aho inyungu zabo ziri iyo abanyagihugu bamaze kumva aho ijambo riri iyo abanyagihugu bamaze kumenya neza intwaro bipfuza ntibigeze basubira inyuma impera n'imperuka barababuraguza mugabo barashika nuko rero bamugandaguye bari bazi yuko ico ciyumviro ca demokrasi yakizimangana ariko ntikirazimangana kiracahari nabo rero bari bamaze tuyagandaguwe nabande nako kagwe k'abantu kamakingwana ubutegetsi usanga karimwe abatutsi usanga karimwe abahutu canke iyo migwi ibiri bari kumwe ariko usanga atari abantu barenga 100 mu gihugu usanga abantu bake cyane kandi si mu Burundi gusa kose turabona ko baguma bihingumbi
none icyo gihe iryo joro ry'itariki 21 mu ncamake mwabyifashemo gute, igihugu cyari kimerewe gute, abanyagihugu bari bamerewe gute, byari bimeze gute mu ncamake? Si muri iryo joro gusa, no kuvuga hari ibimenyetso byerekana neza yuko abo bantu batemeye ibyavuye mu matora. N'ikimenyamenya nuko bukeye amatora yarayabaye, wararongoye igihugu yaravuze ati si amatora yabaye, habaye rusansuma y'ubwoko. Yari muhisi perezida Buyoya ku ishuri kaminuza urwaruka rwaho rurikiye cyane cyane mu mugambo y'Iprona ruragira imyiyerekano rwiyamiriza ibyavuye mu matora, kuko urumva bakurikiza iyo mvugo ngo habaye rusansuma y'ubwoko. Ariko bagomba kuvuga ko habaye amatora yatoye umuhutu, yashize imbere abahutu, nivyo byagomba kuvugwa. Gushika naho mbere umushikiranganje wa mbere w'ico gihe Somana Adrien avuga ati mukabandanya imigumuko nzobapfunga hama Ndadaye niwe azobapfungura yamaze gushikira igihugu. Muri iryo joro rero mungo twe tugize iminsi twumva amakuru avuga yuko hari abantu baguma bakorana cyane cyane abasirikare bakagira ibintu by'amayeri bakaza gukoranira yazarukoko ngo ni picnic, ico bita picnic, ngira ngo ni kuja kunezerwa, gutemberana abantu bakanezerwa, bakajana n'abana ugasanga nta wundi muntu bari kumwe, nta mugore bari kumwe, ariko gugwara kugira ngo rice intuzi nyine abantu ntibamenye ivyari byo. Abantu bagatubwira ati murabe neza hari ingorane. Mbere jewe n'umushikiranganje yitwa Ndayikeza Juvenal tumaze kuvyumva turabwira warajejwe iperereza ndi ku mwami Richard, yatwishuye ati nta muntu numwe ashobora kubahuka gutembagaza ubutegetsi akica abantu mu ntwaro ya demokrasi, ibyo ntibishoboka. Ariko muri iryo joro nyene rero nta minsi ibiri yari iheze, muri iryo joro bamaze kwica Ugandagura Ndadaye Melchior n'abandi batari bake nk'umukuru w'inamashinga amateka n'icegera ciwe, uwo mushikiranganje nyene Ndayikeza Juvenal yari mushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, n'uwo Richard bamuhitanishijemwo, barahiga n'abandi nka ba president bantunganya abanyangoma eka n'abandi. Hari abantu benshi bishwe muri ico gihe nyene, benshi cyane b'abategetsi. Rero muri iryo joro rero twari ngaho tutazi neza, tutavyemera ko bishobora kuba. Mbere abari kumwe na President Melchior Ndadaye mu nama nshikiranganje baratubwiye yuko iyo nkuru yashyize mu nama nshikiranganje ko bishoboka. Umukuru w'igihugu akabwira abajejwe igisirikare cyane cyane mushikiranganje wo kwivuna abansi, chef d'état major, abajejwe état major, ati turumva ko hariho rukurukuru ruriko ruravugwa, muze gufata ingingo zose zishoboka. Baramubwira ati turafata ingingo zose zishoboka, nana kimwe kiza kuba mugo bamwe barimo nk'aba chef d'état major barimo. Yukuru muri iryo joro rero ibyabaye ni ivyo, barabafata bamwe baca bagandagura uwo munsi nyene, ariko Ndadaye bugiye yapfuye bukeye ku murango nk'isaha 4 z'itariki 21 hari kuwa kane. Uko niko byagenze rero. Hanyuma abamugandaguye baca bandanya uruhagarara mu gihugu, kuko baca bafata ingingo yuko igihugu gitwarwa n'abasirikare, intara zose zatwarwa n'abasirikare, igihugu bareze kugica umutwe. Mugambwe Sabanya Frode wari watsinze amatora bareze kuca umutwe. Urumva nta butegetsi bwari bukihari, nta ntwaro yari ikihari, ibintu bicara dubi mu gihugu, abanyagihugu barabura bacira nayo bamira, baricana, ekakurikiye amabi menshi cyane. Ndumva ari ibyo novuga ko byabaye muri iryo joro byakurikiye. None ubu impanuro ku bantu, ku banyagihugu bari ubu, kubatwagwa yobiyihe kugira ngo akabi nkako ntikaze gasubire mu gihugu? Akabi nkako kugira ngo ntikaze gasubire muri iki gihugu cy'u Burundi nuko abarundi twese twumva ko turabarundi,
kuko umuzi president Melchior Ndadaye akunda kubivuga, nta muntu w'inusu abaho, nta ngwano y'ubwoko iri mu Burundi, nta ngorane y'amoko abahutu abatutsi abatwa baganwa iri mu Burundi. Hari ingorane yako kagwi kama kari ku butegetsi kagomba kwigungira ko vyose, kagakumira abandi, kakica bamwe, kagapfunga abandi, kakangaza abandi. Iyo abantu bavyumve neza ko ari uko bimeze, ntibabandanye bihenda ngo turi mu ngorane z'amoko, turi mu ngorane z'intara, turi mu ngorane z'imiryango. Oya, bumve ko ari ako kagwi, bamaze kuvyumva neza, bakamenya neza ko intwaro za gisirikare, intwaro zihagaze ku gikenye, zihagaze ku gahotoro, ku gasuzuguro, ku kaye n'agasuzuguro, atakindi zizana ataramarira mu gihugu gusa, ataramaganya. Abantu bamaze kubimenya bazoca bafata inzira imwe, inzira yo gutsimbataza intwaro ya demokarasi mu Burundi. Iyo nayo ikaba ari intwaro nkuko nabivuze, iha ububasha umunyagihugu kwishira kizana muri byose, muri hose na byose. Ikaba ari intwaro iha ububasha umunyagihugu kwitorera abamuserukira canka murongora, no kuvuga nk'umukuru w'igihugu n'abarongozi, abastante n'abarongozi abaserukira nabo nk'abashinga amateka n'abakenguza amateka no ku mitumba. Akamenya ko abatora mu mwidegembyo atagitsura, ata muntu aje kumugira kwiterabwoba nkuko biba muri iki gihe, atarudandazwa ruhabaye, atawuje kumuhendesha utundu ngo nuko ataraca ubwenge cyane. Iyo ntwaro ya demokarasi imaze gukomera, Ndadaye na Frodebo twayita ishuri rya demokarasi, izoca ituma umunyagihugu wese amenya ububasha afise mu gihugu, ko ari we soko ry'ubutegetsi, ko ari we soko y'iterambere, ko ari we soko rya byose mu gihugu. Si umukuru w'igihugu, si umushikiranganje, si umushinga amateka, si buramatari, ari soko ry'ubutegetsi cyange isoko y'iterambere. Niko abantu bavyiyumvira, ariko sibyo. Abanyagihugu bazoca babimenya. Iryo shuri rimaze gukomera rya demokarasi. Icya kabiri rimaze gukomera, abatowe kuva ku mukuru w'igihugu guca ku bashinga amateka, bakenguza amateka musande no ku mitumba, bazoca bamenya ico bajejwe n'ingene bategezwa kwigenza, ko batatorewe gukandamiza abandi, batorewe ahubwo kubimboneza, bakabaje imbere, bakabateza imbere, bakabanwanisha, bakabana neza mu gihugu cyabibarutse mu budasa bwabo. Hanyuma abanyamigambwe nabo bazoca bamenya yuko ushinze umugambwe, ufashe ingingo yo gushinga umugambwe, ntubushinze umugambwe ngusege, ubushinze umugambwe kugira ngo ibijya byananiye bari ku butegetsi ushobore kubihindura. Utabishoboye naho ivyo hakwirigura sega ja muri uwo mugambwe uri ku butegetsi. Ureke ngo ndafise umugambwe atamugambwe ufise, ja muri uwo mugambwe mufashanye, kuko nivyo bawumva, niho mbere nivyo baguha byoroha kuguha. Ureke gutera ingorane ngo afise imigambwe atayufise. Ico gihe rero abanyagihugu bazuba biteye iteka bamaze kumenya ivyo byose, kandi abatowe bazuba abanyagihugu bazovuga ati bajya nibo badatabuje, bajya aya mafaranga dufise, aya mazu dufise, iyi miduga tugenderamwo, aya matungo dufise, aya mafaranga dufise, nibajya bayaduhaye. Abanyagihugu nabo reke kwibaza ngo ni mukuru w'igihugu abaha ibya byose, ndavyafise abaha ibya dafise, si umushikiranganje abaha ibya dafise. Abo basabwa gutwara neza gusa, batwawe neza bakabishimirwa, batwaye nabi naho bakabogozwa n'abanyagihugu nyene. Ikindi umuntu twovuga nuko abantu bovavanura, navuze no kucimangira gusa, bovavanura no kubimbohe za kahise, ukama uri muri vya bindi vyabaye mu myaka yaheze. Oya, dutezwa kubivamwo, twubaka igihugu citeka. Ubu twihatire ku bibazo byo guteza imbere igihugu n'abanyagihugu, twihatire ku bibazo byo gusubiza hamwe abarundi no kubanwanisha, bamenye ingene bategerezwa kubana bubahana, kandi umuntu wese afise agateka, atamwana n'ikinono, atanya gufatanya gukira. Ivyo ni ibintu bihambaye cyane. Niryo ragi Ndadaye, niryo ragi yadusigiye ati sinze nsubire kumva umuntu azira ubwoko bwiwe, sinze kumva umuntu
azira intara yavukiyemo. Sinze nsubire kumva umuntu azira umuryango we kuko siwe yavyihaye. Sinze kumva umuntu azira igitsina ciwe kuko urabona abagore barakumirwa cyane, abakenyezi abatwa barakumirwa cyane. Aravuga ati ivyo byose sinkene gusubira kubyumva. Rero ingorane zizohera ari uko ivyo byose abantu batanguye kubyumva bakabigendera, tagira umuntu asubira kuzira ibyo atihaye, ibyo atishizeko. Hanyuma icyanyuma no uvuga nuko ubwishime bw'abantu nabyo bwogabanuka, gasanga harakagwi k'abahutu kibaza ko gakomeye gusumba abandi, akagwi k'abatutsi kibaza ko gakomeye gusumba abandi, abatwa ntabyo ndumva bavuga, ariko nabo nyine nta kibazo ko mu minsi iri imbere ibintu birahinduka, usanga bihindutse nabo gasanga barashikiye n'ubutegetsi. Kuko barigeze kutubwira mu Kirundo, umukuru w'ari abantu twari kumwe na Minani, yari umukuru w'umugambwe Frodebo, twari kumwe na Mukasi n'abandi bategetsi batari baye. Umutwe arafata ijambo atubwira ati abahutu n'abatutsi murashaka mujambo nimuzotumana. Numva nabo nyene ko bamaze gufata intumbero yuko zava bahiga ubutegetsi. Umuntu rusinywa gatowe igihe baganagura Ndadaye umushikiranganje wo kwivuna abasi yari hehe, chef d'état major yari hehe, hari ico bakoze kugira ngo bami ntaco bakoze? Umushikiranganje wo kwivuna abansi amatwa nsumira yari yanyegeye mu bandi, nico gituba byagoranye. Abari barongoye iyo état major iba igisirikare ni ikijandarume nivyo byabihari barimwo mu bateguye coup d'état. Mbere ababikurikiranye neza babibonye babasivile canke abasirikare baratubwiye yuko Ndadaye afatwa uyo muntu yararongoye état major, aho bamucishije hose baramubonye gushika Ndadaye agandagurwa. Kandi ndivyo kumvikana yuko umukuru w'igihugu agandagurwa chef d'état major akiraba atari ko aragwana. Nyerere yigeze kubaza uyo chef d'état major yitwa Bikomagu, mugabo yaritavye Imana. Yarigeze kubabaza n'uwitwa Simba Nduku, turi mu biro kwa president Bantunganya mu biro by'umukuru w'igihugu, arababaza ati mbe umukuru w'igihugu yatowe n'abanyagihugu igihe agandagurwa mwebwe mwari? Ati cyo ni kibazo ca mbere. Ati ikibazo ca kabiri, ati none abasirikare baguye ku rugamba bariko bagwanira umukuru w'igihugu ni bangahe? Icyo kibazo cyarabagoye kwishura. Hanyuma kwera amajambo waserukira umugambi Iprone icyo gihe yashikirije mabi, n'ayandi majambo yashikirijwe n'uwari umushikiranganje wa mbere yitwa Antoine Nduwaye. Nyerera cava hasi ati hamwe abatutsi, yavuze uko nyene, hamwe abatutsi ko amabibaza ko igisirikare ari gwabo, ati abahutu nabo nyene bazoshinga igisirikare kandi bazoshikikirwa. Uko byari byifashe, uko byari bimeze. No kuvuga rero yuko abo bantu batafashije. Abasirikare benshi erega mu bagandagwe Ndadaye abagize amatohoza batubwiye ko harimo abategetsi bakuru mu gisirikare 79. Urumva rero abo bose barimwo, nta muntu yovuga ngo yarihe cyangwa ujya yarihe. Ni abo basivile bakoreye n'abasirikare kugira basubirana ubutegetsi bari batakaje cyo mu matora, bari kumwe nibo bari babiteguye nibo babishize mu ngiro. Nico gituma tuvuga tuti amatohoza gende neza ntihagira abazuru busa, abantu bazobazwe ivyo bakoze ku gatwe kabo. Hama n'ivyaboneka ko hari umugambwe wabiteguye, n'uwo mugambwe ugafatirwa ingingo zo kuva mu gihugu. Mu kiganiro gikurikira Leonce Ngendakumana azobasigurira igituma atagenda guhimbaza munsi mukuru w'igandagurwa ry'umuganwa Rudoviko Rwagasore n'incungu ya demokrasi Melchior Ndadaye.